Añí onoráre añár dukkór hálottán buzáidde itiyan. Ite añáre aníyore biyá dibou buli hoiyóre eçé Bangladecóttu aní. Añáttu maa bafó nái, honikka nái. Zombur mazé añáre besi felaiyé dé diyé dé indú. Añí ehón beci ocántit así, beci dukkór hálottot así. Onoráre añí Zombur bái boináindóre, Kacmiror bái boináindóre añáre bisargán didde, onorá añár bisargán goríba buli añí acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakátuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Romzan Mubarek. Aijja 6 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor hóbor, ar kessú Bangladecór muhajiror kemor hóbor loiyóre onorár muúntu aijja házir óilam. Age hoiyúm de Arkanor bútoror hóborgín. Arkanor mazé Mog terrorist, Mog bagiye 17wán toónottú 14wán toón kobza gorí felaiyé dé yían onorá zano. Eçé bútore añára Ruáingga zinín accíl, iínoré bec issá sáf gorí sárhar gorí felaiyé, kessú mari felaiyé, ar kessú Bangladec duñra di felaiyé, ar kessú Malaysia, Indonesia duñra di felaiyé, bec issá fúrai felaiyé. Ar kessú Ruáingga asé dé híinoré, yóttun 3 dinot de, yáni 3 taríkor din lóti cúru goijjé dé, ruza uggúa duwár mazé cúru goijjé dé serang gorár. Arkanor bútore, tarár kobzar bútore zedún Ruáingga ókkol asé, iín beggún tará serang ókkol gorér. Ek góror mazé hozon manúic asé, hár nam ki nam, endila endila serang gorédde hañsá, ek góror mazé 10 zon manúic táile 50,000 thiañ diya forer. Yáni matá gona ekzonottú 5,000, 5,000 taráre thiañó diya forer. Serang ókkol gorér. Ibá kiyó serang gorédde? Yían honókiyóre tará báñgi suri nohór Mog ókkole. Tuáñra beggún Arkanor bútore ehón zedún musúlman ókkol asé, iínor serang goríbolla uorottú hókum aiccé, añáráttu serang gorá foredde hénkoi, tará ehón serang ókkol gorér. Tóile yíanor mazé kessú añárár murubbi ókkole, añárár bái boináinde beci ocánti duk zahér gorér. Ar kessúye bafedde náki tará añáráre decóitta mani lobolla, tarár fúañti rakíbolla náki serang gorér, náki iín serang gorí añáráre fúrai felabolla serang gorér. E tará boóut dhoilla bodhoilla bafer añárár Ruáingga ókkole. Toi tará serang gorédde héçe no Ruáingga hoiyó no lekér, no Bangili hoiyó no lekér. Tará lekédde eddúr musúlman. Hénkoi lekér dórmo musúlman. Nani ekzonolla ekkada ekkada, cóulla ekkada ekkada habos yíanor mazé nam, bafor nam, hon toónor, hon farar. Tóile dórmo ki? Hénkoile musúlman. Eddúr be lekér. Yíanottún tará kiyólla serang iín gorédde hían, hás gorí añára Ruáingga zenín Arkanor bútore asé tará hoói no fare. Onorá decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati ókkol koumolla báfa sinta goródde asó, onorá yíanor uore taakid gorí ki Moge serang gorédde beggún dóngco fúrai felabolla, náki tará zenín Arkanor bútore asé, iínoré tarár fúañti rakíbolla honó ekkada athótha dibolla surot gorér yían onorá zasai gorí saibá buli acá gorír. Tóile mor báiyain, Arkanor bútore endilla gorí zulúm gorédde Moge endilla thaimor mazé yó uggúa añárár Mongdur uttore zennán Hawar bil asé, Hawar bilor uggúa bái, onoráre aññí fotó dahái. Ze manúiccúa onorá fotór mazé dekór, e báiwaye de asé, añárár Arkanor mazé zennán Mongdu town asé, Mongdu town guñçar mazé ehón razniti goré, raza kualar. Báiwar nam óilde Ekram, bafor nam Rocid Ali. Hawar bilor bóle. E manúiccúaye ehón Ruáingar farar mazé no táke, Ruáinga loiyóre sá sumóiyo nái. Tóile zedún manúic luksán gorá forer, zedún manúic dóri Mog bage lizargói, zedún manúicottú thiañ gunári lor, Mongdur uttoror sáidor mazé zedún fara ókkolor mazé añárar Ruáingga ókkol asé, manúic itar sáñt buli hoiyóre kessú báiyainde Arkanor bútottún hoói aiyér. Tóile añárattún Endilla maincóre warning diyóre gom gorón sa. Hás gorí añár bidiyó gán zodi ke hé báibar hañsé foóñse dé óile bái híbare aññí hoitó lagiyum dé. Ó bái, Mogor zat de félaile, Boddú dórmor zat de félaile yó tuáñra nize baze Boddú ói zaili goi yó. Añárar Islam dórmo maniya ziín asé, iín ekkale tuáñra zati hoóire accíl. Kiyólla koum ibáre endilla gorí zulúm gorór? Hás gorí añár hotágan zodi ke tuñí fúnodde óile, acá gorídde añár Ruáingga mozlúm koum iínoré zulúm gorá bon goríba bóli. Faille zettór mazé tuáñra Mogor fúañti, Mogor gáñthir mazé tákor, Mogor armir baz ókkol gat di tarár fúañti beror, tuáñra héçe Mogor fúañti táki uri koum ibáre yó basai lobolla surot goró. Héndilla Arkanor bútore asé, añárar sóiyi báin ó asé, Mogor fúañti táki uri añárar koumoré bálai gorédde héndilla. Aññí onor hañsé yó acá goríyum dé, héndilla añár Ruáingga zati duk fadde híinoré basai loiba bóli, dukkót diba bóli nosaiyó. Hás gorí onor report aiccé hísafe, onor fotó só añáttu social media mazé dahá faijjé mor bái ain. Onorá yó ze zentú faro híntun warning di nosiyot gorí onorár egna guccí óile tuáñra báibaré sóiyi rastar mazé aníbolla kucíc goríba bóli yían añár torfóttu onorár hañsé aros. Acá gorí modde onoráre Arkanor hálotor babote kissú hotá aññí buzái faijjí. Ehón hoiyúm dé Bangladecór muhájer kemor babote kissú hotá. Bangladecór muhájer kemor mazé 4 taríkor din ratiya zennúa añárar uggúa bái Muhámmod Nur hoiyóre mari félaiyé, duniyattú fúrai félaiyé, tarár egna guccíye beçi fuaindé bafmaye report goijjé thanar mazé, hókumot, Bangladecór hókumotoré. 13 zon maincór nam diyé dé híntun giyóde hailla sair zon manúic dóra háiye zennín añár dhákottu onoráre fotó ekkán daháir. E manúic iínoré Bangladecór hókumote sair zon dóijje bóli hoiyóre tará hóboror mazé hoói aiccé. 13 zonor bútore aró no zon iínoré yó hom thaimor bútore tará tuwái dóri félaibóu. Iín hon tonzimor manúic hoiyán añárattún huá noforér. Onorá zetará social mediaré hámic kom soó, onorá becók zano. Iín hon tonzimor manúic dé. Tóile etará añára Ruáingar hañsóttu ki saádde yián kessú hoói nofarí. Yar age age yó bicí dómki ókkol diyé bái Muhámmod Nur híbaré. ARSAr mazé sofot goré hénkoi, ARSAr mazé cámil asé hénkoi, ARSAre bol der hénkoi, bicí bicí agilóti dómk diyé dé héndilla asé. Giyó de bosór Romzanor mazé maijjíl diyó ARSAr mazé cámil asé buli hoiyóre. Eén óile Bangladecór hókumotoré yó becá bicí gorí cúkuriya gorá zadde, endilla añára Ruáinga mamalar mazé cámil óiyoré, endilla katel ókkol, zollat ókkol dóri kanun motin sáñza de diyanor mazé añára bicí kúci, hás gorí dilottú cúkuriya zanai Bangladecór hókumotoré. Tóile mor bái ain, e Bangladecór mazé añára Ruáingaré besakina gorér de yó bicí dhoilla bodhoilla gorí besakina gorér. Tóile ehón onoráre aññí kessú nohoóite uggúa bóinor ekkada 1 minit thanik bídiyo kilip daháiyum. Aññí bídiyo kilip yíanor babote kúb barí gorí gorí onorá buzí faro de héndilla gorí kessú hotá hoiyúm. Acá gorí de añár fúañti táki aññí yó saiyúm, onorá yó ekkána gorí saibá buli. Añárar bóinnuaye, Ruáinga bóinnuaye ki hoitó saádde, onoráre aññí thaithelor mazé muúntu ekkána gorí yó daháiyi. Ehóno ekkána gorí soó. Hámaka saá foribó, aññí cúru gorír, onorá fúni soó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí Jombur bái bonaindóre hoóidde, Kacmiror bái bonaindóre hoóidde. Añáre Bangladecóttu beya dibo buli hoiyóre Indiya ainné. Ainné de Muhammod Ismail Dalal íbar nam. Bouwor nam óilde Nur Acia. Añáre aníyore Jombut tará góror mazé 1 mac raikké. Ítara táke de zaga yíanor nam bóle Jombu Neruwa. Ítara góror mazé rakíyore añáre biya diyé. Biya diyé de añáre musolman buli hoiyé, Kacmiror mazé añáre 4 lak tiañ di besi félaiye de. Ibá añáre biya diyé de añár zamaittún 4 lak tiañ loiyé. Añí saidde añí ibá musolman no, musolman no, Hindu. Añí ítarar hotá yó no buzí, añí decó no sinir, geramó no sinir, añí kessú no siní, añáre rum uggúar mazé thala mare, góttu zaiyum goi buli. Toi añí bicí hostot así, bicí dukkót así. Añí eçé ítar mobail tobail lotó no fai, ítar góror mazé uggúa ham goríbolla manúic aiccé. Manúic ibáye añár endilla hotá zane, añár hotá buzé. Toi añí hañdi hañdi ore buzáiyore añáre mobail diyé de bidiyó goríbolla. Añí onoráre añár dukkór hálottan buzáidde itiyan. Ite añáre aníyore biya dibo buli hoiyóre eçé Bangladecóttu aní. Añáttu maa bafó nái, honikka nái. Zombur mazé añáre besi felaiyé de diyé de Hindu. Añí ehón bicí ocántit así, bicí dukkót hálottot así. Onoráre añí Zombur bái boinaindóre, Kacmiror bái boinaindóre añáre bisargán didde, onorá añár bisargán goríba buli añí acá gorí. Ji, ji, mor báiyain, onorá deikkó, bóinor hotá yó fúinno. Kacmiror mazé e bóinno asé, tóile Kacmiror mazé añára Ruáingga héndilla 200, 300, 400 femili asé. Onorá sailé añárar bóinnoré fúl modot gorí zai faribá. Talac gorí loi bóinnoré ekkána gorí uddár goró. Toi baade aññí hoitó lagiyum de ya bírbi yiánor babote e maiyafuain iínor, iín zulúmor cíkar onór zimmadar honnúa? Añára onoráttun fottí ekzonottún yala zimmadar tuwa foribó. Dalal de ekzon, zannúa Ismail buli hoór, beçir nam Nur Acá buli hoór, iín de tará dalali goijjé de, uggúa maiyafuaré Bangladecóttun Indiyar mazé lizai 4 lak tiañ Bangla tiañ de besi faijjé, íte kuñdor tuáñgor. Tóile iínor zimmadari honnúa? Iín kiyólla añára Ruáingga maiyafuain ókkole endilla duk far, ar kiyólla añára Ruáingga malafuaindóre endilla gorí besi farer? Añára tuñí loi uggúa diskas hotábattára hoói sai. Iínor zimmadar óilde hás gorí ek lombóror mazé añárar bafma. Dui lombóror mazé óilde añár noujuwan báiyain ókkol. Tin lombóror mazé añárar ulama keram ókkol. E maiyafuain iín refor cíkar on, Indiyar mazé Indure besi felon. Ar añárar maiyafuain ókkolore héndilla rasta rasta gorí felon, iín zimmadari añár tin dhoilla manúic deháiye, tin dhoilla manúicor. Ek lombórot añárar bafma kiyólla hoiyí? Añárar bafmaye fuaindóre biyá gorá de tiañ loi loiyóre, zoutok loi loiyóre. Zoutok di no fare de ítara añárar bóin ibáre soó honó hóraf gorí hoóidde no, añárar bóin ibáttu 25 bosór, 30 bosóror uore boc óibo. Tóile ze zendikká hóros dibo hoóikke no zaibói goi? Hámaká zaibói, besi no hoiyó. Indiya no hoiyó, ze honó zagar mazé uggúa 70 bosór ze beçaré zodi ki hóros dibo héen hoilé, becók maiyafua íbattú zagói óibo, híbattú ekkán juwani asé de, juwani híyan mitháibolla. Tóile añárar bafmar zimmadari óilde tiañ foicá no loi uggúa nekkar maiyafua, gom maiyafua sai biyá gorá don, hó mainno de hó añárar bafmaye. Tóile yiánolla bóli añárar bóinain héndilla 30, 40 bosór foijjonto boc loi táki zagói baade, lasor ottór mazé endilla refor cíkar, Indiyare besi felaibó, lalsi gorí hóros dibo, añáttu bafma tamma nái, zimmadari nái, hom az hom añáre hóros tó dibo, burá beça óile burá beça héen hoi, maiyafua giyói. Yiánor mazé ek lombórot añárar bafma zimmadar. Dui lombórot añár noujuwan báiyain, ó mor báiyain, onorá thiañlla buli tó biyá no gorór. Thiañ dilé goríba, thiañ no dilé no goríba. Tóile thiañ ibá loiyóre tuñí biyá gorí tuáñttu fuain ódde híin ki fuain yián tuáñra soó né? Iín zoura zendilla, neká sára fuain zendilla, tuñí zoutok loi biyá gorí gorí zennún fuain óibo, híin héndilla fuain. Tóile tuáñra zoriya, tuáñra endilla thiañlla biyá no gorónor zoriya endilla besáhara maiyafuain añárar bóinain ókkol héndilla Indiyare besi fela forer, Cinare besi fela forer, ei Nepalot besi feler, Bangladecót, Indiya, Indure besi feler, Bangladecór mazé 6-7 házar magihánar mazé añárar maiyafuain ókkol, iín kiyólla ówa forer héen hoilé, hétara juwani zenan asé, hénnan mithá foredde, iínor zimmadar fúl ówa foribó añárar Ruáingga juwan fuain ókkolóttun. Háilla beinná kiyamotor maçór mazé onorá buzí faribá, e añárar uggúa juwan maiyafuaindór niyácin tuáñrar zindigir uore foribó de yián tuáñra dekíba, dekó noní. Yá duniya yiánor mazé añára Ruáingattú aró niroc zati, añára Ruáingattú aró duk fadde zati hó asé dé? Ar nái. Duniya yiánor mazé ar nái. Tóile añárattú aró niroc ar duniyat ná de, añárar juan ókkolla, añárar bafma ókkolla, añárar alem ulama ókkole ki gorédde? Añárar alem ulama ókkolor muthé ekkán ham tará dahái no dedde. Ó zoutok sára, zoutok loi biya gorí no fare, hé ekkán hotá añárar alem ókkolottu hoté dhor lage, córom lage de. Kiyólla faro né? Hé tarare cúnar buthang diya foré. Hé tara moli fonná foijjé de tolla, hé tarare kurutar buthang cúnar diya foré, falong, tilam, usol usol diya foré, tucúk usol usol tá diya foré, moli fua de. Tóile hé tara ya zoutok no loiyé hén no hoó. Zoutok no loito de cómot te nize zoutok loiyé, te kengori zoutok no loito hoibo? Tóile alem ulama ókkolor hosúri dahá didde. Zoutok lode hínore biya gorí no diba tuáñra, zena gorók zindigi bosór, tará zena hoó de yián dilor mazé jodor jodor lagibo. Neka sára zodi kiyé birir fandi tá foré hoilé, tuáñra biya gorí no diyo. Tóile tuáñrare añí giyó de háilla yó hoilam, aziya yó hoidde. Ó mor Ruáinga alem ulama ókkol, tuáñrar zoriya añárar din dórmo borbad zar goidde. Tuáñra faribá de añárar din dórmo uzu gorí, mehérbani gorí añárar juan fuain ókkolore buzái, añárar bafmare hoiyúm de, onorá fuain dóre buzó. Biya hoó de hín beci fobitro ekkán jinis. Yiánore goitté sai suti. Aijja tuáñra zodi kiyé thaimor uore biya goittá, ar zoutok sára biya goittá, añárar Ruáinga maiyafuain ókkole endilla Indiyar mazé zaiyóre indure biya gorá no foitto, indur mazé táka no foitto, biya tono gorá no forer. Ar Indiyar mazé ekkán zaga yar age añáre beci maincé report dil, añí report hínore tuli no dóri. Indiyar mazé biya dibolla hoiyóre añárar Ruáinga maiyafuain ókkol liza liza eri, Kiristanor zat diya eri, Kiristan ókkolore biya gorár. Híntun Amerika lizaibo hoiyóre lalsi di, tará dabot ókkol der. Ín Indiyar mazé harhana. Tará wan bafe harhana hín gorí fare. Tóile añárar Ruáingare endilla dórmo sára banai felodde añárar Ruáingar juan fuain ókkole, añárar alem ókkole. Añí beci gorí dilottú request gorí hoiyúm de, ó Ruáingar alem ókkol, Ruáingar juan ókkol, Ruáingar maa baf ókkol, onorá fuain dóre zoutok sára biya goró, añárar maiyafuain ókkole duk no faibo. Onorá añárar báiyain ókkolore biya goró, zoutok sára zodi kiyé biya goródde hoilé, añárar Ruáinga maa boinaindottún sóori gorá no foribó. Kissú kissú báiyainde hoóde hoóde añárar Ruáinga maiyafuainde sóori goré, sóori no gorí ki goríbo? Hítara sóori no gorí ki goríbo? Tuáñra tará biya no goró thiañ sára. Ó tuáñra thiañ sára tará biya no gorí, moli ókkole hoó, waz amma waz goré de bóle héçe, Ruáinga maiyafuainde sóori goré, sóori no gorí ki goríbo? Tuáñra thiañ diyo niki tarare? Biyakkol ól. Añárattú hotá hoilé hotá hóraf gorí hoó foré. Alem ókkolore galali gorí no fare bóle, añárattú galali gorá foré kiyá? Tuáñra Ruáinga maiyafuainde sóori goré de hínore kiyá galali gorór, hínore kiyá teseror? Tesera foré de tuáñrare, tuáñrar golar mazé sendal golat diya foitto. Hétarare thiañ sára biya zettó no gorór, tará to sóori gorór mazé honó zu nái. Tará to magiya gorór mazé honó zu nái. Tará biya no gorór, tará zindigi bosór gorór mazé boi táibo niki? Báttun tuáibo, tará to biya to gorí no faribó. Bangladecór mazé zedún maiyafuainde sóori gorér, iín thiañ foicá táki gorí tuañ gorí bade goré de no. Háito no fai, boc beci ói giyé biya gorí no farer. Homaskor rasta bóra neile fuainde dekí bilki dekí mari biya goríbo. Thiañ foicá kissú dola gorí zoutok di biya gorí faribó. E acále biya goré de. Tuáñra keén tháro de? Mehérbani gorí onorá alem ókkole no thík roiba. Insán, Ruáinga zati ibáre sóiyi rastar mazé aníbolla kucíc goríba. Hás gorí añí last rottor mazé abar hoóir, Indiyar Kacmiror mazé añárar e bóinnowa ze zagar mazé duk far, e bóinnowa kulahal meli hoói diyé. Tóile onorá Kacmiror báiyain zetará faro, hétara kucíc gorí bóinnoré modot goríba bóli añí acá gorír. Tóile mor báiyain, acá gorír de onoráre hotá iínoré añí sáf gorí buzái faijjí. Ehón last rottor mazé añí Arkanor mazé abbar Arkanor babote kissú hotá hoiyúm. Añárar zennín Arkan Rohingya Salvation Army, Rohingyar freedom fighter asé, etará Arkanor faáror bútore asé. Hás gorí zetará añárar báiyain híinoré support goró, etaráre hoiyúm de, onorá zane male bout din foijjonto modot goijjó, Ehón las rottor mazé, Romzanor mazé, tará beci bezotor mazé. Faille ze zentú faro héntun, ze honó zagar mazé asé héndilla tarár hañsé modot foóñsai ókkol, ze zentú faro héntun taráre kessú kessú modot goríba buli acá gorír. Kiyá? Háilla binna Romzan furai baade Id ekká daiyér. Idor mazé añára onorár fuzi yián, femili ókkolore añára ze zettán fari héttanár hoor loi dir, hána uán yián beggín dir. Taráttu yó héndilla fuzi yián asé, taráttu héndilla fuzi yián fala forer. Aijja añára kulahal fura Ruáingga zatilla buli tará Arkanor bútore táker. Tóile añárattún beggínor hók tarár femilire saákita goríbar. Añára to tarár femilire saá forer goilé, tarár hañsé modot goijjé goilé, tarár femilir goijjé fán. Acá gorídde onoráre buzái faijjí. Hás gorí Arkanor bútore añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armylla, onorá decór baáre bútore zedún añárar Rohingya zati asó, onorá beggúne dua goríba. Hás gorí añár hotáre eddúr mazé furai dir. Añár biribi sóiya ar fúnoiya onorá beggúnore dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.